Haree krús hetan Jesus, haree Jesus hanoin kona nia krús. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Loron ksolok dezeju loron paixaun nian ba ita-boot sira hotu. Hein katak ita-boot sira hotu nafatin ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak. Mezmu iha dalan krús Jesus Kristu nian, ne'ebé ita hotu hamutuk atu terus hamutuk no ksolok hamutuk iha Jesus Kristu. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Vito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 257, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Tema prinsipál ba loron ksolok ida-ne'e maka ne'e: Haree krús hanoin kona Jesus, no haree Jesus hanoin kona ninia krús. Belun doben sira hotu. Prezente furak ne'ebé namoradu ida fó ba ninia namoradu, ninia namorada mak ai-funan. Ksolok inan ida nian ne'ebé fó ba ninia oan mak hamnasa. Prezente furak ida ne'ebé nai-lulik ida fó ba bebé iha momentu batizmu mak sinál krús. Karan domin ne'ebé Maromak haraik ba mundu mak Jesus Kristu. Tan ne'e, haree krús hetan Jesus, haree Jesus hanoin kona ninia krús. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Krús mak ai-baluk rua ne'ebé ema prega halo kruza hodi prega. Iha Testamentu Tuan, krús ida-ne'e ema haree hanesan ema na'ok-teen sira-nia fatin. No krús ida-ne'e iha Testamentu Foun transforma sai vitória, sai ksolok ida ba mundu. Tanba ne'e, belun doben sira hotu, lalika lakon tempu atu husik krús ida-ne'e iha ó-nia moris. Hanesan foin-sa'e, hanesan idade, hanesan ukun-na'in ou la'ós ukun-na'in, krús ida-ne'e kesi, prega, halo metin iha ó-nia moris. Se ó hanesan kristaun ida ne'ebé di'ak, kristaun ida ne'ebé fiél, krús labele hamamuk iha ó-nia an. Ouvintes, telespetadores doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Krús ida-ne'e lori domin, lori salvasaun, hakmaan ema hotu ninia sofrimentu. Iha dokumentu Konsíliu Vatikanu Segundu, iha Gaudium et Spes númeru 38, ne'ebé dehan: Krús ida-ne'e fó roman ba ema hirak ne'ebé buka dame, krús ida-ne'e fó roman ba ema hirak ne'ebé buka lia-loos ka justisa. Belun doben sira hotu. Sesta-feira Santa, sarani katólika iha mundu tomak, inklui ita sira iha Timor, selebra dalan krús ida-ne'e. Hanoin Jesus Kristu ninia terus, hahú husi To'os Oliveira hodi bá to'o iha dalan Kalváriu, ka fatin ne'ebé aas liu Jesus Kristu husik ninia moris. Belun doben sira hotu. Ba ema judeu sira, fatin Kalváriu, fatin ida ne'ebé aas liu hotu. Sira hanoin katak fatin ida-ne'e mak aas. Maibé keta haluha. Iha Kalváriu nia tutun, fatin ida ne'ebé sei aas liu no naruk liu husi ida-ne'e mak Jesus Kristu ninia krús. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Husi krús ida-ne'e reflete mós ba iha ita-nia rain. Ita hanoin katak iha ita-nia rain Timor, ita hatene, foho ida ne'ebé aas liu hotu mak foho Ramelau. Wainhira ita to'o iha nia tutun, ita sei hetan ida ne'ebé aas liu hotu mak Na'in Feto ninia koroa. Domin ba timoroan hotu. Sé mak hakarak lori ninia krús ida-ne'e atu la'o to'o rohan, fiél ka pasiénsia iha ninia moris loroloron. Belun doben sira, ho krús ida-ne'e mak misionáriu sira tama mai iha ita-nia rain hodi krús. La iha krús, la iha salvasaun. La iha Jesus Kristu, la iha krús. Tanba ne'e mak ha'u foti ninia tema: Haree Jesus Kristu hanoin kona nia krús. Haree krús hanoin kona Jesus Kristu. Misionáriu sira ne'ebé mai lori krús ida-ne'e atu fó roman ba timoroan sira ne'ebé moris iha nakukun laran. No krús ida-ne'e hatudu dalan Maksoin, vitória ida ba timoroan sira. Hodi hanaran nasaun ida ne'ebé moris iha mundu, iha país sira seluk ninia leet. Tanba ne'e, krús lori ita ninia ksolok. Krús lori ita ninia hakmatek. Krús lori ita ninia hamnasa ba malu. Mezmu krús ida-ne'e todan. Ho nune'e, krús ne'ebé iha Timor halo ita timoroan sira metin no fiél ba iha Maromak. Misionáriu sira lori ida-ne'e mai, hodi hanaran Timor, Terra de Santa Cruz. La iha krús, ita hirak-ne'e labele haksolok hamutuk. Ita hirak-ne'e labele ko'alia no gaba ita ninia an iha tempu sira ohin loron. Tanba ne'e, belun doben sira, la iha krús lorosa'e, la iha krús loromonu, la iha krús loron-klaran. Krús ida de'it mak krús Jesus Kristu nian. Mai ita hamutuk hadomi malu, hakmatek iha Jesus Kristu ninia krús. Belun doben sira, Sesta-feira Santa lori ita atu reflete buat oan tolu iha dalan krús, iha liturjia liafuan nian, i depois iha komuñaun, hodi simu Jesus Kristu ninia futar-isin. Iha ne'ebá mak ita sei horik hamutuk ho nia. Tan ne'e, nu'udar sarani ne'ebé fiél, ita mós halo dalan krús ida-ne'e iha ita-nia an, iha ita ida-idak ninia fatin, ita ninia família, ita ninia kapela, gruta, estasaun no parókias ne'ebé ita horik bá. Atu hatudu katak ita mós hola parte iha Jesus Kristu ninia terus. Belun doben sira hotu, tan ne'e ita hotu hakmatek atu bele kontempla lori ita-nia an la'o iha dalan krús ida-ne'e to'o rohan. Liuhusi krús atu bele hatudu dalan hakmatek ida ba ita. Liuhusi krús atu bele lori naroman transformasaun da vida iha ita-nia moris. Nune'e, mensajen ba ita iha loron furak ida-ne'e mak ida-ne'e: Glória hatudu iha krús. Krús ne'e rasik hatudu vitória iha ita timoroan. Katak misionáriu sira mai ho krús atu lori hakmatek ba ita. Mensajen ba ita, sinál Rei Krús hatudu katak ita bá hadame malu ho Maromak. Ita mundu hadame malu ho Maromak. Keta haree krús nu'udar ó-nia inimigu, maibé haree nia nu'udar ó-nia belun. Haree krús hetan Jesus, haree Jesus hanoin kona ninia krús. Obrigadu wa'in.